Kas sa teadsid, et sinu T-särgi tootmiseks kulub keskmiselt 2700 liitrit vett, millest piisaks ühele inimesele 900 päevaks joogiveeks? Tavapärane kiirmoe T-särk sisaldab puuvilla ja polüestrit. Selleks, et T-särk sinu selga jõuaks, kasvatatakse puuvilla. Kuigi puuvilla all on vaid 2,5% haritavast maast, läheb puuvilla tarbeks maailma putukamürkidest 1/4. Mürgid kahjustavad loodust ja põllul töötavate inimeste tervist. Igal aastal saab tõsise tervisekahjustuse Eesti elanikkonna suurune farmerite hulk. Peale T-särgi valmimist reisib ta ümber maailma vähemalt 1, kui mitte mitu korda, selleks, et meie poelettidele jõuda. Transport suurendab maailma süsiniku tekkimist, millel on oluline mõju kliimamuutustele. Kliimamuutuseid tekitavad ka mikroplastid. Peale rõivaste poest soetamist paneb enamus inimesi uued riided kohe pesumasinasse. Lisaks käivad riided pesumasinas ka oma eluajal väga mitmeid kordi. Pestes eralduvad mikroplastid pesuvette ja jõuavad lõpuks meie veekogudesse. Kuna plastik laguneb väga aeglaselt ning lagunedes eraldab see metaani ja etüleeni, mõjutab see meie keskkonda ning aitab kaasa kliima soojenemisele, kuna vähendavad vee võimekust omandada ja kinni hoida süsihappegaasi. Ning see tähendab, et järjest rohkem eraldub süsihappegaasi ka veest meie atmosfääri. Süsihappegaas on aga üks suuremaid murekohti meie õhu saastumisel ning kasvuhoonegaasina aitab see suuresti kaasa kliima soojenemisele. Lisaks jõuavad mikroplastid läbi vee uuesti meie toidulauale. Praegu satub suur kogus rõivajäätmeid olmejäätmete hulka, mida käideldakse üldjuhul kas prügilasse ladestades või põletamise teel. Prügilas või põletades eralduvad jällegi kasvuhoonegaasid, mis aitavad kaasa kliimamuutustele. Kuidas mõjutab aga kiirmood kliimat ning kliimamuutused inimeste elukvaliteeti? Kliimamuutuste mõju inimesele on mitmekülgne. Kiirmoe T-särgi elutsükli ajal, rõivaste tootmisel, transpordil ning hävitamisel eraldub õhku palju süsihappegaasi. Suurenenud süsihappegaasi kogus õhus toob kaasa kõrgenenud temperatuuri, ekstreemsed ilmastikuolud, kõrgeneva meretaseme, vee kvaliteedi languse ja saastunud õhu ning mõjutab toidu kättesaadavust. Lisaks jõuavad meie toitu mikroplastid ning plastid vees vähendavad vee võimet süsihappegaasi omastada ja kinni hoida, mis omakorda aitab kaasa süsihappegaasi koguse suurenemisel atmosfääris. Suur puhta vee kulu tootmisel aitab samuti kaasa joogivee puuduse tekkele. Kõik need tegurid mõjutavad inimeste tervist nii vaimselt kui ka füüsiliselt. Suremus suureneb, tõuseb allergiate ja haiguste tase ning kahjustab inimeste tervist vaimselt. Lisaks mõjutab kliimamuutus erinevaid tervise sotsiaalseid ja keskkonnamõjureid, sealhulgas puhas õhk, joogivesi, peavari ja toit. Arvatakse, et aastatel 2030 kuni 2050 põhjustab kliimamuutus umbes 250 000 surmajuhtumit aastas. Põhjuseks alatoitlus, kuumastress ja tervisehädad. Selleks, et meie kasutatud T-särgid ei jõuaks kurvalt prügilasse või põletamisele, osta vähem ja kvaliteetsemat. Enne ostu mõtle. Vali toode, mille elulugu tead. Jälgi koostist. Ostle rohkem taaskasutuspoodides. Puhtad ja terved riided vii taaskasutusse. Katkistele riietele leia kodus uus kasutus.